Hello guys, so betemu baru aku baka sekali tu. Ok dalam video aku sekali tu aku ka berkongsi berkongsi enggau kita cara-cara ngaga thumbnail untuk YouTube channel kita ok. Uh, dalam video aku sekali tu aku ka berkongsi tutorial lah cara-cara ngaga thumbnail semina ngena handphone aja ok. Semina ngena handphone aja. Ok enti kita baru dalam channel tu ataupun kita baru meda channel tu ke ataupun empai subscribe channel tu kita tau subscribe channel tu diatu. Ba baruh dia bisi button mirah baruh subscribe lah kita tau tekan. Ok. So enti kita kena cara-cara kita tau meda video tu sampai habis and ah, peda meh sampai habis. Ok nya aja. Cara kita kena ngaga thumbnail semina ngena handphone aja tu. So kita perlukan handphone lah. Ah, handphone lah yang pasti lah kan. So udah nya kita perlu download apps PicsArt. Enti kita udah bisi ah nya bit manah lah enti kita udah bisi video PicsArt nya. Ok udah nya kita tau muka tau muka apps PicsArt nya ke tau pilih gambar ke ka diedit kita sebagai thumbnail. Thumbnail tu adalah kira macam nama te isi video dalam video kita nya lah benda yang interesting dalam video kita nya. Kita akan nyadi thumbnail awak korang klik video kita nya and ya terbuka lah. So kita akan ke meda thumbnail video kita nya menarik kita mesti edit dulu awak ke maneh. And ya, pertama kita buka page art dulu, app page art. Udahnya, pilih gambar ke kad dikena kita untuk dijadikan sebagai thumbnail. Okey, okay, kita buat iklan dulu. Okey. Pertama, udah kita pilih gambar thumbnailnya, udahnya kita intihkan nama formatnya kita lah. Macam untuk YouTube, YouTube lah. Okey. Ni kita atur yang po color, brightness semua, kontras ya. Okey, highlight turun. Okey, sebagai ini aku naikkan shadow lagi 29. Pilih tekan-tekan, naikkan saturation. Okey, okey. Okey, adanya kita udah kita yang atur semuanya, kita nama ni? Pilih dulu. Okey, kita pilih gambar baru. Gambar ke sebaka ngau nyata lah. Lepas kita kat duplicate dah. Kat double. Okey. Kita sama gagak sama belak, saya sesama belak ngau gambar tadi. Udahnya pilih select a person. Okey, kita ke buat background belakang ni. Kita ke ngambil gambar aku tu je lah. Gambar tu aja pilih kita. Mirah tu adalah nama kita kena pilihnya. Ia kebuka nama soalannya. Okey, kita nya para-para param yang nak kita perlu. Yang param param param. Okey. Ya gitu. Ya, param kita ure-ure kena. Boy apa yang tak perlu lah, dia yang rasa tak perlu. Okey, dia ni. Okey, sama belak dengan gambar tadi. Sama belakangnya. Okey, mesti sama belak lah nama dia tekinsi tekinsi ataupun berupa double. Okey, begini, okey. Dia nya zoom untuk memastikan dia betul-betul sama. Dia nya pilih border. Okey, pilih border untuk ngagak garis tepi ni, ni dia. Okey. Pilih color lah, pilih color yang sesuai. Yang sesuai warna merah, nanti background dia warna celum, pilih warna putih. Lah. Merah, putih yang selalu gagak orang lah. Okey, udahnya, udah kita mudahnya macam bisik nentu ngam. Kita cancel apabila garisnya nentu maneh daripada nentu selesa daripada mata. Kita buai ngena erase. Kita pada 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 padam. Padam benda yang kita perlu garisnya boleh buai lah. Okey, cicak macam buai kena, buai kena, membuai je lah. Okey, buai terus. Udahnya. Kecil. Aneh. Boleh lah. Tengok udah kita pilih ni, kita pilih teks ya. Nama kagak. Cara ngagak. Cara ngagak. Cara ngagak dulu kita type. Dia and pilih font kita nama harus yang sesuai dia kena. Ni tiah nya lah. Nanti nama ke mana daripada mata. Okay. Ah, ah tu boleh lah kita kena tu. Nah, tambah baru teks ya, thumbnail. Ya, ni teks tajuk kita. Cara-cara ngaga thumbnail. Okay. Udah sambungannya, udahnya kita atur dia empu pemesai engke baru. Gaga besar lah hari teks batasnya terhadap bantu tad, kira poin penting ya lah. Yang kau anggap besar. Thumbnail nak besar and pilih stroke, oh ya bisa. Tapi stroke ni dah berupa lah nya. Nitih lah, nitih nama teka. Dia color nama apa yang kita rindu. Okey, pilih macam ni ya. Okey, kita pilih shadow. Ni tekan atas tadi pilih stroke dan ya. Shadow tukar color belah belakang awak lebih menyelah lagi lah. Ha, dan ya. Okey. Juga mimit besar mimit. Yang ke atas mimit. Alright. Okey, udahnya aku pilih baru color warna nama tu. Kat warna-warna kena lah awak berbeza dari yang di atasnya. Laban tu top kira topik ya. So ya, sebagai poin. Ini pilih gambar YouTube. Yalah untuk YouTube thumbnail. Kita mesti kita milih logo YouTube dulu. Okey. Pilih yang sesuai yang dikerinduk ke hati. Bala tau. Biasa baik sama. Okey, thank you sebanyak. Ikut psikologi manusia, apabila kita membacanya harus teks sebelah kiri, agak sebelah kiri lah tu paling penting. Untuk menyenangkan pembacaannya lah. Jaga teks hari sebelah kiri, hari pun apabila kita membaca hari sebelah kiri ke kanan. Dia logo yang ke sebelah kanan. Dia pilih gambar yang oh okey. Okey, gambar baru ni Ananto Merati ke aman juga. Okey. Okey, pilih gambar. Okey. Pilih gambar baru tu sebagai background, kira macam Okey, pada. Padam yang benda yang tak perlu dia ni. Okey. Turunkan hardness ya. Awak lebih halus ge dia nya. Perbesarkan saiz ya. Awak end up untuk berupaya ya bergabung kau gambar backgroundnya lah. Kita sama kayak udahnya kita tekan move down. Agak belakang. Okey. Udahnya kita ada umum mana. Okey, bisa mudah atas, kita param baru. Setiap jarinya param bunga-bunga ini. Okey. Piak lah. Okey. Okey, nampak macam okey, boleh lah untuk sebagai pemula ngagak thumbnail. Tu udah mencukupi ya, udah mencukupi and ya, selamat membuat thumbnail and harap kita boleh belajar sesuatu lah hari video aku tu ni aja. So kita udah meratakan video cara-cara aku ngagak thumbnail tutorial ya. Ni ajak tutorial ke kak dikongsi aku bakal ke bakal video aku sekali tu and terima kasih lah bagi kita udah mendak video tu sampai habis and anda ingat untuk share atau komen baru nanti kita akan nemu tutorial kebukai ataupun kat nemu kebukai lah. Ya tak? Kita tak subscribe channel baru tu. Channel aku bisa mendak buat mirah baru tu kita tak subscribe and anda lupa tu share, like and komen sebagainya. Jadi kita baru dalam channel tu kita tahu mendak video aku ke sebelah bedau tu mungkin video aku sebelah tu lama yang nak upload lah mimpi mimpi aja video aku kan. Thank you lah bagi nanti kita ada bisa benda-benda video aku kebukai. Ni ajar aku. Ni dah. Okay. And